Последняя тема, которую я хотел бы обсудить. Я хотел бы перед тем, как мы начнем эту тему обсуждать, уточнить, значит, один момент. Я задаю эти вопросы, потому что они поступили мне в очень таком массовом характере, порядке, можно сказать. Сам я ответы на эти вопросы знаю, я убежден в ответах, которые на эти вопросы сейчас Ахмад даст. Но мне придется эти вопросы задать. Я попрошу, чтобы не путали личное с как бы общим. Значит, тема эта касается взаимоотношений Чеченской Республики Ичкерия и Ингушетии или ингушского народа. Есть несколько вопросов, которые надо задать, которые надо озвучить, потому что они обсуждаются, они присылаются, задаются, и приходится, значит, придется их обсудить. Значит, первый вопрос, Ахмад, касательно трагедии, которая, значит, случилась в 92 году, геноцида, этнической чистки в Приганом районе против ингушей. Вот касательно этих событий, позиция Чеченской Республики Ичкерия, какова она? Стоит ли правительство Чеченской Республики Ичкерия на том, что исторически эти земли принадлежат Ингушетии, что эти земли были незаконно отторгнуты еще сталинским режимом, что, ну вот, какая позиция и какая роль Чеченской Республики Ичкерия в этих событиях была? Аллах рейсхал. Так, конечно, я думаю, официально неоднократно позицию чеченского руководства к этой трагедии озвучивали, и она озвучивалась, безусловно, неоднократно. И я могу только повторить. Это была наша общая трагедия, это была наша общая боль. И то, что тогда совершили геноцид над ингушским народом, это именно тот факт, который в любом случае мы должны включать в разбирательство и привлекать к ответственности за эту трагедию виновников. Если даже они уже не будут живыми, но их нужно будет судить посмертно, потому что это абсолютно были совершены военные преступления против ингушского народа, преступления против человечности, которые не имеют срока давности. Да, сегодня, к большому сожалению, политическая элита Ингушетии умалчивает об этой трагедии, как бы вымещая свою злость на осетинах и на этом национальном факторе. Геноцид над ингушским народом был совершен Россией и высшим военным руководством России. И, естественно, ответственность за это лежит, безусловно, на высшем военном политическом руководстве России. Да, могли быть задействованы и там участвовали в этой трагедии сами осетины, но они должны быть привлечены к ответственности. Моя позиция и позиция Чеченской Республики, руководства Чеченской Республики Ичкерия, что это был геноцид чеченского народа, который не имеет срока давности, за который должны быть привлечены к ответственности все участники, независимо от национальной принадлежности. Я также знаю, о чем почему-то есть высказывание, что вот там Жохар Дудаев поддержал, не поддержал. Вот те люди, которые в эти годы были и у власти, и те, кто наблюдали за этим, люди элементарно просто моего поколения, это очень хорошо помнят. Чеченцы насколько серьезно переживали и пережили эту трагедию, которая произошла с ингушским народом. Безусловно, оно было осуждено, и тогда оказывали помощь или нет. Те, которые были вовлечены в эту работу, они знают, какая помощь была оказана и каким образом именно руководство и Ингушетии тогда во главе с Русланом Аушевым и Жохар Дудаев, они не допустили полномасштабного начала полномасштабной агрессии против Чеченской Республики. И было сделано очень много всего, чтобы вот это не допустить. Отношение относительно чеченцев к пригородному району.
Я хочу просто, чтобы вы все понимали одну вещь. До тех пор, пока будет существовать Россия и Российская империя в том виде, в котором мы его сегодня знаем, никогда ни пригородный район не будет возвращен ингушам, ни Ауховский район не будет возвращен чеченцам. Если мы говорим о территориальных спорах, которые у нас существуют, то сегодня мы должны не перенаправлять нашу злость непосредственно на кавказцев, которые проживают сегодня. Я почему говорю, у меня нет никаких сомнений в том, что ингуши, которые потеряли свое жилье и были вынуждены бежать из пригородного района, они вернутся в свои дома. Я в этом не сомневаюсь. И я не думаю, что осетины когда-либо, что осетины хоть кто-то будет оказывать этому возвращению этих людей в свои дома, будет оказывать сопротивление или препятствовать этому. Я это знаю по тому примеру, который после Первой войны я и Казбек Махашев, мы занимались этим вопросом. Мы сделали это, кстати, по поручению Руслана Аушева, президента Ингушетии. И каждые 2 недели президент Засохов звонил и докладывал, говорил о том, сколько семей возвращено и сколько семей будут возвращены в ближайшие дни. То есть со стороны Осетии не было противодействия даже тогда, когда мы этим занимались, вот эти 3 года. Да? Но и та же самая ситуация была с Ауховским районом, с этими землями, которые сегодня находится под юрисдикцией Дагестана. Но у меня другой вопрос. Ингушам, те, которые я иногда читаю, наблюдаю, вот чеченцы признают, не признают пригородный район. Чеченцы признают и признавали эти территории за Ингушетией, за ингушами. Это сами ингуши признали их юрисдикцию и передали их под юрисдикцию Северной Осетии. Именно руководство Ингушетии, президент и парламент приняли закон о местном самоуправлении, исключив вот эти земли и территории и признав эти территории под юрисдикцией Северной Осетии. Какие вопросы? Я вам поэтому говорю, я сейчас не даю оценку, правильно это, неправильно. Если мы хотим разобраться в сути, мы должны понимать, да, и это не изменится до тех пор, пока будет существовать Россия, Российская империя, вот в том качестве, никогда эти земли не отойдут ни в Ингушетию, ни в Чечню, Ауховский район. Просто это нужно понимать. Если мы ведем речь о возвращении этих территорий, нужно понимать, что мы должны вести речь о том, что это государственное образование должно быть демонтировано, и оно должно перестать существовать как Российская империя. До этих пор, пока она будет существовать, эти земли останутся под юрисдикцией Северной Осетии и Дагестана. Да. Har vi aldrig eller att jag prervar? Да. Одну минуту. Ахмад, я хотел бы уточнить. Ты это озвучил просто, чтобы люди отчетливо это услышали. Ты сказал, все, кто причастны к этому геноциду, к этому преступлению, к отторжению наших земель, они должны быть судимы, и даже если это будет сделано, даже если они не в живых, если они уже умерли, то они должны быть осуждены посмертно. И это несмотря на их национальность, будь это осетины, русские, или даже сами ингуши из числа предателей там, или коллаборантов, я не знаю. Так что это твоя ясная позиция, как я понял, касательно причастных к преступлениям. А так, в общем, значит, как я понял, резюмирую, пока существует Российская империя, российская власть, справедливости в этом вопросе установить невозможно будет. Это доказано уже исторически, фактами доказано. Да, абсолютно, Шамиль. Это мое мнение и моя уверенность в этом, потому что ту работу, которую мы проводили с Засоховым, она была прервана по команде из Кремля.
ту работу, которую мы проводили в Дагестане с представителями дагестанских властей, она тоже была приостановлена по отмашке из Кремля. Им дальше не позволили с нами решать и вести диалог даже на тему, как и когда это все будет происходить. Просто они сказали, извините, это уже вы должны решать это с Кремлем и с Москвой. Ну, как мы озвучили, еще раз я последнюю ремарку сделал насчет этой темы, и потом я попросил бы тебя сделать такое обращение короткое к ингушам, общему, к ингушскому народу, чтобы ты им сказал. Но перед этим я хотел бы еще раз уточнить, значит, те, кто не только причастны, а те, кто, например, будь это из числа ингушских коллаборантов или из числа осетинских там, каких-то людей, или из числа коллаборантов в Чечне, да, кадыровских там, или каких-то еще. Все те, кто против, все те, кто будет противостоять законным правам нашего народа, интересам нашего народа, будь это касательно пригородного района, будь это касательно преступлений против человечности, которые были совершены во время 2 агрессий в Чеченской республике Ичкерия. Все они для нас одна категория врагов. Я могу это мы можем это подтвердить? Шамиль, абсолютно. Мы почему учредили Национальный трибунал по военным преступлениям? В принципе, 3 этапа, о которых мы говорим, этот суд будет рассматривать: царский, советский и сегодняшний современный псевдодемократический российский период. Все эти 3 этапа, во всех этих 3 этапах мы должны рассматривать вопросы касательно и ингушского народа, и чеченского народа. И враг и палач наших народов, он один. И, естественно, юридическую и правовую оценку этим событиям должны дать без исключения, да, и не отличая, и не исключая из этого процесса ни ингушей, ни чеченцев. Да, я абсолютно уверен в этом. Из-за события 92 года я во всех своих выступлениях, когда говорю об ответственности России за геноцид и за преступления, совершенные против наших народов, я это всегда подчеркивал и подчеркиваю. 92 год, 94 год, 44 год, уже вообще это не подлежит обсуждению. Да? Все эти моменты я всегда подчеркивал и подчеркиваю. Потому что я уверен в том, что эти вопросы должны быть рассмотрены в комплексе. И мы не можем исключить из этого ни ингуша, ни чеченца, которые являются жертвами этих преступлений. И спрос должен быть, и ответственность за это должны понести все, кто был вовлечен в этот процесс. Чеченцы, ингуши, русские, осетины, дагестанцы, кто бы это ни был причастен к этим преступлениям, они должны нести ответственность за это. И я в этом абсолютно уверен, что оно так и будет. Потому что мы должны этого добиваться все вместе. И мы не должны следовать тем провокаторам, которые сегодня в социальных сетях пытаются, отбросив все, противопоставить чеченцев ингушам, чеченцев дагестанцам или ингуша чеченцам. Мы же знаем, для чего это делается, мы знаем, кто это делает. И поэтому я на это никогда не реагирую. Есть козлы-провокаторы среди ингушей, есть козлы-провокаторы среди чеченоговорящих, ингушскоговорящих и дагестаноговорящих. Это империя, все эти века, которые она господствовала и руководствовалась принципами «разделяй и властвуй», у них имеются своя номенклатура среди нас, которая и по сегодняшний день работает против нас в их пользу. И мы это знаем. И мы должны давать очень правильную оценку всем тем высказываниям, которые сегодня проходят в этих социальных сетях, пытаясь озлобить или противопоставить ингушей к чеченцам, дагестанцев к чеченцам. И вообще сейчас уже без разбору речь идет о кавказских народах. Когда мы говорим о кавказском государственном образовании, о государственном проекте, это все, кто выступает сегодня за создание единого кавказского пространства как государственное образование при наличии национальных суверенитетов и международной субъектности, это враги наших народов. Ингуш ли, чеченец ли, любой, кто выступает против этого, он враг ингушского народа, если он от ингушей.
Если он от чеченца, он враг чеченского народа. От осетин, от других народов. Это враги наших народов, которые не хотят лишить нас будущего, хотят нас лишить лучшего будущего. И именно их работа и направлена на это. Вот это мы должны осознавать. الله ليس خو عام تحتحر صغار قوما أو ديشتك أو حون لوشتك أو غلط أمش قالوش لكن ما نحكي متعس دوق الله دال ونيقع يول وزن قال ونيقع بول برت ونيقع دول جرجلو الله دال إخير مداخل وزن دلا هندستان السير لات نتردوس أس غلاي نحكي شقام دو ألش إقام شقام خلر تتالوش إتسالوش غلاي بوسيت إيران نحكي بوسيت إيران Но и что это ирняха, вайкомнишна, вайнкани езах, вайкани яйца, вай веш шихам хиллер, и телац диештуй, и хобл да диештуй, осинц ларам хил биешбуй, таган лештина. С галгай ком цани ларам бу, иншаллах, далмула. Ишт от галгай ком нохчи комца ларам бу эл тешна уса, und элче, соун больше сагергера дух галай бу, дешна бу, балбина бу, дикня хилла бу, воня хилла бу, тамти хилла бу, und элче, тонюк эхат анца, تخشين قومه ده قام در شين قومه نه در الله تونيق خير وتسيو الله تونيق وشل الله قتر يوشل وقام نشنو اخيل ديشتو يوشل لردر وين تحدوس وين طبعا بيخش بولشان تحدو وين ديش غلاش نخش ويك حقاچني وين ديش وين سي ديش لارم بولش وين ديش ويك حقاچني كودو وشين قومه نيقع وشل دو يوشل وين دوغ ده يوشل وين خير ده قطع اتوشل وين طبعا ليش دين حقت دوله والله وين دبلج ديش دوحال هيت اخر تاع دوحال هيت متقر ما باتسو نجح سنه وين اتسخي لتا وين احق شوش احين غلغشنا نوخشنا حلقه بيحكر مبو وين احترام طبعا هرت عن خرش دولشتو هرت قاس دويتشتو طبعا شون لا احتل غلاشك باس نوخشك باس يرتي بتشالقه شهيد زوانيوش خلول وين اورخل دين وين اول دين وين اميح اسمع لاتن رتي بتشالقه يخيرول شيات يوخر يولشو يوخر خلر طبعا الدنيا وين حاجويتشتوس تاشاش جويتشتو وين الدنيا اقوال ديال حولو جويتشتو وين سونديلا صديق دو غلاشكا دو نوخشكا دو طبعا واش نوق دولار اي وشق ام خلر از قبل ديش ويجري خلر اتياش ديش دادغيتوي هر پیغمبر زامنا آدم پیغمبر زامنا دین دا و تعدم مدو خیلی دلها و تانا دیق دلق و دق قام نش خلوه دق مت نش دو نقع ایش تانا و دعوت شخينا و دعدولو شخينا و دعدولو شخينا و تقام خلاه تان ليش دينا و شقام دق و اختان اتفريغرد نيري اون هينز اذا هيرش مخ هيرش دولا يقن ادعوتن او خسكيري اون تو اغور حاسيلش دولا يقن اتيك دعوتن تغن وينيق اتوشتول بيتنا سونجنسكي رايون تول وينيق اتسغيشتول بيتن اي وي موستر تشونجر حدو دويل خا ديزوي تنخ قيت ديزوي اتير لوغوي تشيق دالي تسديز وين يقع دوزة ذات وين يقع تير قيس لاتنش ذات وين يقع تغنى هينس دينوستا فتروم قدو يق إدالش خينا تعزر إسباع ديوز قويت طول شرع دينوستا تريتم قدو أو شو دودايس تريتوري أتسونجنسكي ريوني عدولش حولخ برتخل إداهون ديلر أت لاتني دي حقيقا إش أحاقوشنا تارك إقاس ديتن ديل تغنى ويخلق أستدي شون داتي إذا تغنى وين يقع واشتوي بو مالخي بو صحابو المالخي تغنى تحن دوز لحق سونس سون خاق إش دوزل تحوش شاغلغا والغلغا دا يازول عشو وجه شا نوخشي نوخشي يازول عشو إيش أتوش نقع دو إز حالتان ليشتينا أتناخ يقع هيجغاز قيبوش وين إيه عليهش بيتنش دوتش أتناخ غوشخ كهت أستر دول شون دو إز أتسونجنسكي راي أنت ديگ أتلاتنش ديگ تغنى ويك إديتا دوش وين يقع مواستقل ما يولد وين يقع خيرو ما يولد تغنى ويش ميخ داي دات
يا سونجنسكي رأيونا دات يا فيديانسكي رأيونا دات حنا رأيونا دات وي موقتنا غاسقش يسري لاتس وي أمنش تار يسري لاتس شين لق قدش شين حلقة رتغن بل دعوش عش مدوي تغن ليشتينا أوكرانيا هودي ستيل غلغا قونخي أوكرانيا هودي ستيل نوخشي قونخي يا أوكرانيا هو أوكرانيش كر هو بوغ بيان غلغاشنا نوخشنا am tagan wen gushtega iwe kigina otchulyos siga halt boich is boich asbers milshbu is boich bes milshbu gaski bu tagana izulum wen hamicher doorsto wen khushich wen tagana wesh tagan duzel de doch asmadutan os noch chitra asbers bu algai chitra asbu shay duzel de madat chutan lestin und is duzel ho hawe kana vol os ukraini dawo chich itik tsorita yuweka isatwa nit bushiga بات نوخش كعبوي بات تأخوي هو استان ليش دينا وقيس ديشتج و حلقة ديلا أو قصو ديشتج كودو أتبرسي بتشالفو تغن وين الله تشوق إزل تار وين يق تشبول مستقل أتنز دك دو قصو ديش يا موخ أستر دوين يرسي بتشالف يوخش أستر دو بريغرد نيرون يوغيزا سونجنسكي رايونسا وزويغو ويوق أعماق دول شومانسا وين مسعت يزا وين برت بيزا وين يشتحي مسعتي يولش ماشا يولش ياغ وين لاح ويبقي قسم تغنى إرسيسكي إمبيري يوخر تحوسن خلط بيشبق خوش تغوش تابول شارع تغن أتكريت دحوش بوي قسم وقع أتكريت بعد صح شيء دوزل شلر بيشة أم إبتشاق يخشي بي هند ويدوش تولهم نشدو وينوق أستر دولشون داتشون يبريغر نرى أنز دك داتشون يأوخس كرى أنز دك داتشون ويقامنش دوسة إمدو نقصنا هرقيت عن شوزة إتشرين دالة تان دولشون حال يغلغ آخر باتشون ينوخشي غير باتشون وقارينز بيش تقول أخيل بوش إيش قزع أنا دعتر بيل أيربو تركيا مكة عش بيشتن إيردانيا عش بيشتن أم أتمكة عم دسردات طبعا يا نخشق عم دسردات يغلا عم دسردات هندستان وين نخشق شو عندك إيردوه كديروسكي عم دو طبعا قالوش تكتيجا كديروسكي ألشين تأتي عندوي إيش تنغينا كأم نيش قال دلله أتبرسش نبوح بالبوش ناخه إيش شيء تعرف أم نيش قولش حدا يحكي مدوية الله دالة طبعا ويش نوقع دول ديكهم لرديش قاني نيسخل ديكخل أو نيسخل أو مصلحة يخل أو لريش شق دولار لا وزن دلا غلاشنا نوخشنا يدخل ألشما الله سي دويل ودنيا جو آخر تاع ديكنيك دويل مثلا رقم عدين بعد دوش ده بيركض دويل هنا ومثلا تاع قينز